Para obter mais informações, não se esqueça de curtir e subscrever no canal social média TV e clique também no botão de notificação. Cairala Sanana Guzmão e a Sexta Louron Juanul Racinto participam do julgamento do Bacajo Toponis e o Tribunal Distrito de Cussi, que desconfia que ex-padre Ricardo Asbac. Sanana n'ha Tribunal Distrital Loikusi, l'Oecusi, més o d'Ader Timor-Leste. I al ne, n'hi ha participat ricard d'Aspach. afint Sanana se n'ha anat a la sala de bé i al Minut d'Ubalon, on se n'ha anat a Saifali, al tamba tuir er informasaun julgamentu ne Rona Date lezada ikus nia deklarasaun. Hafuen Rona explicasaun si parte tribunal sana namos fila fali bania fatin ho dihen julgamentu tuir er mai ne bet tuir er informasaun se si halau iha segunda a semana oin. Prosesu julgamentu ne hetan seguransa masimu si parte Polisi Nasional Timor-Leste. Jimmy Fernandez, Juvial da Costa, GMN.